ሰላም ጤና ይስጥልኝ ወድና የተከበራችሁ የዚህ ቻናል ተከታታዮች በያላችሁበት እንደምን አላችሁ? የፍሬሽማን ፊዚክስ ቻፕተር 2 Kinematics and Dynamics of Particles የሚለው ቻፕተር ሲሆን በዚህ ቪዲዮ የዘን ቻፕተር የመጀመሪያ ክፍል ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ ማለት ነው። በዋናነት እንግዲህ Kinematics in 1 and 2 dimension የሚል ይሆናል የዛሬው ክላስ። ቪዲዮውን እስከ መጨረሻ ድረስ እንድትከታተሉት በአክብሮት ጋብዛለሁ። ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ደግሞ ላይክ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ፣ እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቅላችሁ ቪዲዮ ወደ እናንተ እንዲደርስ ደግሞ የዶል ምልክቱን መጫናችሁን እንዳትረሱ ማለት ነው። እስከ መጨረሻው ድረስ በድጋሚ አብራችሁ ቆዩ። መልካም ቆይታ ተመኘው። መልካም ጊዜ። እንግዲህ ሜካኒክስን ምን እንደሆነ ዲፋይን እናደርጋለን። መጀመሪያ simply mechanics is the study of physics of a motion and how it related to the physical factor that affect them like force, mass, momentum and energy. Okay, simple እንግዲህ ሜካኒክስ ምንድነው? የፊዚክስ ክፍል ነው። ከዚህ ቀደም እንግዲህ ሎወር ግሬድ ላይ ስንማር ፊዚክስም ኬሚስትሪም ባዮሎጂም የራሳቸው የሆነ ብራንች አላቸው ብለናል። ሜካኒክስ እንግዲህ የፊዚክስ አንደኛው ብራንች ነው። ስለምን የሚያጠና ነው? ስለ ሞሽን እና ከሞሽን ጋር ሪሌት ስለሚያደርጉ ፊዚካል ፋክተሮች ያጠናል። ፊዚካል ፋክተር ዳት አፌክት ዳት። ለምሳሌ ፊዚካል ፋክተር አፌክት ሊያደርግ የሚችል ለምሳሌ ማን አለን? ፎርስ አለን፣ ማስ አለን፣ ሞመንተም፣ ኢነርጂ። እነዚህ እንግዲህ ፋክተሮች ናቸው። ኦኬ፣ ስለዚህ ስለነዚህ የሚያወራ ወይም የሚያጠና which is called mechanics እንለዋለን። Mechanics may be divided into two branches that is dynamics and kinematics ብለን ለሁለት እንከፍለዋለን። ስለዚህ እዚህ ቻፕተሩ ላይ ያለው kinematics and dynamics ማለት simply mechanics ማለት ነው። ሁለቱ በአንድ ላይ mechanics ይባላሉ ማለት ነው። Dynamics which deals with the motion of the object with its cause, that is the force. አሁን ዳይናሚክስ የሚያጠናው ስለምን ነው? ስለ ሞሽን ከመኑ ጋራ ከኮዙ ጋር። ለሞሽን ካውዝ የሚሆን ኦልዌይስ ማን ነው? ፎርስ ነው። ስለዚህ ከፎርስ ጋር ሪሌት የሚያደርጉትን ነገሮች የሚያጠና የሜካኒክስ ክፍል which is known as dynamics እንለዋለን ማለት ነው። And the second branch of mechanics which is called kinematics. Kinematics describes the possible motion of a body or a system of bodies without considering the cause or simply without considering the force. አሁን ፎርስን ኮንሲደር ሳያደርግ ስለ ሞሽን የሚያጠና የሜካኒክስ ክፍል which is called kinematics እንለዋለን። እንግዲህ ባጭሩ kinematicsም ዳይናሚክስም ስለ ሞሽን ነው የሚያጠኑት። ምክንያቱም ከሜካኒክስ ስለ ሞሽን የሚያጠና የፊዚክስ ክፍል ነው ስላልን ማለት ነው። ነገር ግን ዳይናሚክስ ስለ ፎርስ ጋር ሪሌት ስለሚያደርጉ ነገሮች ነው የሚያጠና። where kinematics ደግሞ ከኮዙ ውጭ ስለሆኑ ነገሮች ያጠናል ማለት ነው። Alternatively, mechanics may be divided according to the kind of systems studied. ያ ማለት እንግዲህ ሜካኒክስ አሁንም በሌላ ብራንች ልንከፍለው እንችላለን ወይም በሌላ ሰብ ዲቪዥን ልንከፍለው እንችላለን። መጀመሪያ ዳይናሚክስ እና ኪኔማቲክስ ብለን ከፍለናል። አሁን ደግሞ በሌላ ዋይ መክፈል እንችላለን ማለት ነው። The simplest mechanical system is the particle defined as a body so small that is its shape and internal structure are of no consequence in a given problem ይላል። ያ ማለት እንግዲህ ሜካኒክስ either simple mechanical system ስለሆነ ነገር የሚያጠና ሊሆን ይችላል or more complicated ስለሆነ. Okay, more complicated is the motion of the system of two or more particles that exert a force on the other and possibly undergoes a force exerted by the body outside the system ይለናል። ያ ማለት እንግዲህ ባጭሩ ምንድነው? ሜካኒክስ ስለ ሞሽን የሚያጠና የፊዚክስ ክፍል ነው። በሁለት ይከፈላል በዋናነት ዳይናሚክስ እና ኪኔማቲክስ ብለን። ዳይናሚክስ ምንድነው? ከኮዙ ጋር ሪሌት የሚያደርግ ያ ማለት ከፎርስ ጋር ሪሌት የሚያደርግ። ኪኔማቲክስ ከሆነ ደግሞ ከኮዝ ውጪ የሆነ ያ ማለት ከፎርስ ውጪ የሆነ ብለን ከፍለናል። ከዛ በተጨማሪ ሜካኒክስን በሁለት ልንከፍለው እንችላለን። ሲምፕል ሜካኒክስ ማለት ነው ባጭሩ እንግዲህ ሲምፕለስት ሜካኒካል ሲስተም ማለት ሲምፕል ሜካኒክስ ማለት ነው። እዚህ ጋር ደግሞ ሞር ኮምፕሊኬትድ ማለት ኮምፕሊኬትድ የሆነ ሜካኒክስ ማለት ነው ባጭሩ። ስለዚህ እንደዛ አድርገን እየከፋፈልን ሜካኒክስን ማጥናትና መረዳት መገንዘብ ያስፈልገናል ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ as a particle of mechanics have been applied to three general realms of phenomena. Realm ምንድነው ለመሆኑ? Realm, what does it mean realm? Here the concern of describing the basic phenomena in nature is essentially defined as realms of physics.
Okay, እንግዲህ በተፈጥሮ የሚከሰቱ ፊዚካል ፊኖሜናዎች ወይም የሆኑ ክስተቶች ነው ሪሊም የምንላቸው። ስለዚህ በሜካኒክስ ህግ ሶስት ጀነራል ሪሊሞች አሉ። የመጀመሪያው the motion of such celestial body such as a star, planet and satellites can be predicted with a great accuracy thousands of years before they occur ይለናል። ስለዚህ ምን ማለት ነው? የመጀመሪያው ሪሊ ምንድነው? ስለ celestial body ያ ማለት ስለ star, planet and satellite የሚያጠና ማለት ነው ባጭሩ። And the second relim, ordinary objects on Earth down to microscopic size, okay, moving at a speed much lower than that of light, are probably described by mechanics without significant correction ይለናል። ስለዚህ ሁለተኛው relim ምንድነው ካል መሬት ላይ ስላሉ ordinary ኦብጀክቶች ይሆናል። ያ ማለት ከኦርዲናሪ ኦብጀክት ያማለ ለምሳሌኛ ሰዎችን ጨምሮ እስከ ትናንሽ ማይክሮስኮፒክ ሳይዝ እስካላቸው ድረስ የሚያጠና ከሆነ the second relim of mechanics እንለዋለን ማለት ነው። ለምሳሌ እዚህ ጋር the engineers who designed the bridge and aircraft may use the Newtonian laws of mechanics with confidence even though the force may be very complicated and the calculation lack the beautiful simplicity of celestial mechanics ይለናል። እንግዲህ ድልድይ በመንሰራበት ጊዜ ሊሆን ይችላል፣ መንገዶችን ዲዛይን ስናደርግ ሊሆን ይችላል፣ የምንጠቀመው ኒውተኒያንስ ሎው ኦፍ ሜካኒክስ የሚባል ሎው ልንጠቀም እንችላለን። በአጠቃላይ እነዚህ ነገሮች በሰከንድ ሪሊም ውስጥ ይካተታሉ ማለት ነው። በሰከንድ ሪሊም ውስጥ and the third relim of phenomena comprises or contains the behavior of matter and electromagnetic radiation on the atomic and subatomic scale. Okay, the electromagnetic radiation on atomic and subatomic scale ውስጥ የሚያጠና ከሆነ the third relim እንለዋለን ማለት ነው። ኦኬ፣ በጣም ትንሽ ማለት ነው። በጣም አናሳ አቶሚክ እና ሰባቶሚክ ፓርቲክል እንግዲህ በጣም ትንሽ ማለት ነው ባጭሩ። ስለዚህ እንደ ቻፕተሩ ኢንትሮዳክሽን ወይም እንደ ኢንትሮዳክተሪ እነዚህን ቤዚክ የሚባሉ ኮንሰፕቶችን መያዝ ያስፈልጋል ማለት ነው። መጀመሪያ የሜካኒክስ ዴፊኒሽን ምን እንደሆነ፣ ከዛ ዲቪዥን ወይም ብራንች ኦፍ ሜካኒክስ የምንላቸው ሲምፕሊ ዳይናሚክስ እና ኪኔማቲክስ ወይም እዚህ ቻፕተሩ ላይ ያሉት ኪኔማቲክስ ምንድነው፣ ዳይናሚክስ ምንድነው የሚለውን ነገር ማወቅ ያስፈልጋል ማለት ነው። ከዛ በተጨማሪ ደግሞ እዚህ ላይ ሪሊምስ ኦፍ ፊዚክስ የምንላቸው ወይም ጀነራል ሪሊምስ ኦፍ ፊኖሜና የምንላቸው ሶስት የሚደርሱ ሪሊሞች እንዳሉ እነሱን ነገር መገንዘብ ያስፈልጋል ማለት ነው እንደ ኢንትሮዳክሽን። ስለዚህ ወደ ዋናው ወይም ወደ ቶፒካችን ስናልፍ kinematics in 1 or 2 dimension or simply kinematics in 1 and 2 dimension ባንድና በሁለት ዳይሜንሽን ያ ማለት ባንድ ዳይሜንሽን ስንል እንግዲህ either x ብቻ ሊሆን ይችላል or in the y ዳይሬክሽን ሊሆን ይችላል። 2 ዳይሜንሽን ስንል ደግሞ xy፣ 3 ዳይሜንሽን ብንጨምር ደግሞ xyz ወይም in space እንላለን ማለት ነው። ስለዚህ በዛሬው ዕለት የምንወያየው በአንድና በሁለት ዳይሜንሽን ኪኔማቲክስ እንዴት ይጠናል የሚለውን ነገር እናያለን ማለት ነው። A formal study of physics begins with kinematics. Okay? አሁን እንግዲህ ስለ kinematics ከዚህ ቀደም አውርተናል። kinematics ማለት ምንድነው ብለናል? The study of the motion of an object without considering the cause ብለናል። ያ ማለት the cause of any motion is the force. So, without considering the force የምናጠነው የፊዚክስ ዘርፍ which is known as kinematics እንለዋለን ማለት ነው። Anyhow, the word kinematics comes from the Greek word kinesis ማለት ነው። Kinesis meaning motion and is related on the other English word such as cinema means movie, and kinesiology means the study of human motion. Okay, አሁን እነዚህ ነገሮች ከምን ናቸው? ከእንቅስቃሴ ጋር የተገናኙ ናቸው። movies ሲላውን እዚህ ላይ move ከሚለው ጋር የተገናኘ ከእንቅስቃሴ ጋር። kinesiology የሚለው ደግሞ the study of human motion ስለ ሞሽን ሆኖ ግን ያ ሞሽን የምን ሞሽን? የሰዎች እንቅስቃሴ የሆነ ማለት ነው። So, kinematics is a branch of mechanics that describes the motion of an object without reference
to the cause of the motion, therefore the force, or simply without considering the force የሚጠና የሞሽን አይነት which is known as kinematics እንለዋለን ማለት ነው። ነገር ግን ፎርሱን ኮንሲደር አድርጎ የሚያጠና የሜካኒክስ አይነት ከተባለ ዳይናሚክስ እንለዋለን ማለት ነው። both dynamics and kinematics study about the motion of an object። ልዩነቱ ኮዙን ኮንሲደር ከማድረግና ካለማድረግ አንፃር ነው እንጂ ተመሳሳይ ናቸው። ሁለቱም ስለምን ነው የሚያጠኑት? ስለ ሞሽን ነው የሚያጠኑት። የሜካኒክስ ክፍሎች ናቸው ማለት ነው። ሜካኒክስ ደግሞ የፊዚክስ ክፍል ነው ብለናል። So kinematics is considered on analyzing kinematical quantity used to describe motion such as velocity, acceleration, displacement, time, and trajectory. Objects are in motion all around us. አሁን እንግዲህ ኪኔማቲክስ ኮንሲደር የሚያደርገው ኪኔማቲካል ኳንቲቲ የሚባሉትን ነው። ከሞሽን ጋር ሪሌት የሚያደርጉ ነገሮችን ነው። ለምሳሌ ቬሎሲቲን ብትወስዱ ቬሎሲቲ ወይም ቶሎታ የሚባለውን ነገር ብትወስዱ ከእንቅስቃሴ ጋር ሪሌት ያደርጋል። አክሰለሬሽን ወይም ሽምጣጣን ብትወስዱ እንደዛው፣ ዲስፕሌስመንት ታይም እና ትራጀክቶሪን ብትወስዱ በተመሳሳይ ከሞሽን ጋራ የተገናኘ ነው። ኢን አዲሽን ቱ ዳት እነዚህ ነገሮች ከኮዙ ጋራ that is cause of the motion ማለት simply the force ከሱ ጋርም ሪሌት የሚያደርጉ ነገሮች ናቸው ማለት ነው። ሌላ ደግሞ ከዚህ በተጨማሪ objects are in motion around us። አሁን በእኛ አካባቢ ያሉ ኦብጀክቶች ምንድናቸው? በሞሽን ውስጥ ያሉ ነው የሚለው። በሞሽን ውስጥ ነው ያሉ። ከትልቁ ለምሳሌ ከፕላኔቶች ወይም celestial body ምንላቸውን መውሰድ እንችላለን። ኦኬ ስታርስ ምንላቸው ለምሳሌ ፕላኔትስ ምንላቸው፣ ሳተላይትስ ምንላቸው። ኦኬ ሳተላይት either artificial satellite or natural satellite ሊሆኑ ይችላሉ። ስለዚህ እነዚህ ነገሮች በሙሉ ምን እንላቸዋለን? በሞሽን ላይ ያሉ ኦብጀክቶች ወይም በአካባቢያችን ላይ ያሉ ኦብጀክቶች በሙሉ በሞሽን ላይ የሚገኙ ናቸው ምንለው ለዚህ ነው ማለት ነው። planets moving around the sun, car moving along a road, blood flows through a vein etc are example of motion። አይታችኋል። አሁን እኛ ሰዎች ለምሳሌ አንድ ቦታ ላይ ስቴሽነሪ ቁጭ ስላልን ብቻ እረፍት ላይ ነን ማለት አይደለም። ሰውነታችን በጣም ብዙ የሚንቀሳቀሱ ነገሮች አሉ። እንደ ኤግዛምፕል ብለዳችንን ብንወስድ ብለድ ኦልዌይስ ከአንድ ቦታ ወደ አንድ ቦታ ስፔሻሊ ከሀርት ተነስቶ ወደ ተለያዩ ቦታዎች ይሄዳል ይመጣል። ኦኬ ለምሳሌ ቬሂክሎችን ብትወስዱ ቬሂክሎች ኦልዌይስ በሞሽን ላይ ናቸው ማለት እንችላለን። ፕላኔቶች በፀሐይ ዙሪያ ሲሽከረከሩ ነው የምናያቸው። ስለዚህ objects around us are always in motion የምንለው ለዚህ ነው ማለት ነው። The other subtopic is displacement, velocity and acceleration in one dimension and two dimension. Okay, displacement, velocity, acceleration. Definition kinematical quantity. Kinematical quantity ምንላቸው እንግዲህ እነዚህ ነው። kinematical quantity የሚባሉት እና displacement, velocity, acceleration or simply ከሞሽን ጋር ሪሌት የሚያደርጉ እንዲሁም the cause of the motion የምንለው ከፎርስ ጋር ሪሌት የሚያደርጉ ነገሮችን ነው kinematical quantity የምንላቸው ማለት። የመጀመሪያው እንግዲህ position ነው። Position means simply the location of an object with respect to a chosen reference point. Reference point ያስፈልጋል። ከዛ ሪፈረንስ ፖይንት አንፃር በማየት የሆነ ኦብጀክት የተቀመጠበት ቦታ ማለት ነው ባጭሩ ፖዚሽን የምንለው ፖዚሽን። Next, displacement. Displacement means the change in the position of an object with respect to a given reference frame. አይታችሁ መጀመሪያ ፖዚሽን ዲፋይን ያደርግነው ዲስፕሌስመንትን ለመግለጽ እንዲመቸን ነው። ስለዚህ displacement means the change in position of an object with respect to the given reference frame እንላለን ማለት። ኦኬ ስለዚህ እዚህ ጋር እንግዲህ for 1D or one dimensional motion ተመልከቱ እዚህ ጋር ከዜሮ ተነስተን x I አለን and xf or initial and final ማለት ነው። ስለዚህ change in x ማለት ከፋይናሉ ሲቀነስ ኢኒሺያሉ ነው። ይሄ በምን ኬዝ ነው? for 1D ወይም one dimensional motion ሲሆን where for two dimensional motion look y and x or x and y coordinate አለን። አሁን እንደምታዩት ይሄንን መሰለዩት
ከዚህ ወደዚህ ሄዳል አሁንም ከዚህ ከነስቶ ወደዚህ ሄዳል እዚህ ጋር ደግሞ ከዚህ ተነስቶ ወደዚህ ሄዳል አሁን ስለ ቬክተር ስንማር ከዚህ ቀደም ሪዛልታንት ቬክተር ማለት ልክ እዚህ ላይ የምትናየው s ማለት የዚች ቬክተር እና የዚች ቬክተር ድምር ነው ማለት ነው so change in r ማለት ነው r final minus r initial ማለት ነው r final minus r initial ይሄ በምን ጊዜ ነው በ2d ጊዜ ወይም በ2 dimensional motion ጊዜ ማለት ነው ሶስተኛው kinematical quantity ደግሞ ማን ነው distance ነው the distance the length of the path followed by the object ማለት ነው the length of the path followed by the object which is called distance እንለዋለን the next topic average and instantaneous velocity ምንድነው average velocity and instantaneous velocity average velocity is the total displacement divided by the total time okay total displacement አለ ለቶታል ታይሙ ስናካፍለው የምናገኘው that is average velocity which is equals to change in r means ምን ማለት ነው simply change in s ማለት እንችላለን most of the time displacement represent የሚደረገው በs ስለሆነ ስለዚህ change in s over change in t which is equals to change in r means r final minus r initial and change in t means t final minus t initial this means average velocity እንለዋለን and the other is average speed ምንድነው average speed እና average velocity የሚለያዩት in the case of speed we use distance and in the case of velocity we have to use a displacement and the other main difference is velocity is a vector quantity where speed is a scalar quantity so average speed is the total distance traveled divided by the total time taken okay ስለዚህ total distance traveled divided by the total time traveled ምን እንለዋለን average speed ያ ማለት total distance over total time travel okay and here average speed and average velocity of an object do not provide a detailed information of the entire motion we may need to know the velocity or speed of the particle at a certain instant of time okay ስለዚህ ስለ ሞሽኑ አጠቃላይ የሆነ መረጃ ለማግኘት velocity እና speed ብቻቸውን በቂ አይደሉም ስለዚህ ምን ያስፈልገናል ታይሙም ያስፈልገናል እያለን and the next one is instantaneous velocity ማለት ምን ማለት ነው is limiting value of the ratio of change in r over change in t as change in t approaches to 0 or tends to 0 አሁን ሊሚት ነው የምንጠቀመው እዚህ ላይ instantaneous ስንል ሊሚት ነው የምንጠቀመው the limit of change in r over change in t as change in t approaches to 0 ማለት ነው look v which is equals to the limit of change in r over change in t as change in t approaches to 0 is known as instantaneous velocity okay the instantaneous speed it is the magnitude of the instantaneous velocity አሁን instantaneous speed የምንለው ምኑን ነው የinstantaneous velocity ማግኒቲዩዱን ብቻ ዳይሬክሽኑን ኮንሲደር ሳናደርግ ማግኒቲዩዱን ብቻ የምንወስድ ከሆነ which is called instantaneous speed እንላለን ማለት ነው and this here if the velocity of particle changes with time then particle is said to be accelerating if a velocity of particle change with time አሁን velocity በታይም increase ባረገ ቁጥር አብሮ velocityውም increase እያረገ ከሆነ ምን እንላለን ይሄ ሞሽን ወይም ያ እየተንቀሳቀሰ ያለው ኦብጀክት ምን ላይ ነው ማለት ነው accelerating እያረገ ነው ኦኬ accelerate እያረገ ነው ማለት ነው ወይም እየሸመጠጠ ነው ማለት ነው ስለዚህ ስለ acceleration ወርታችን ነው ያለን acceleration ምንድነው deceleration ምንድነው ሚሉ ነገሮችን የምናይ ነው የሚሆነው so average acceleration is the average of the velocity the average in velocity of an object divided by the time interval during which the change occurred simply change in v of change in t ማለት ነው average velocity ማለት
Okay, average velocity ማለት change in v over change in t. That is the final velocity minus initial velocity over time final minus time initial, or the final time minus the initial time አድርገን የምንሰራ ከሆነ average acceleration እንላለን ማለት ነው። ስለዚህ acceleration አለ ምንል ግን ምን ሲሆን ነው? change in velocity ካለ ነው። ኦኬ change in velocity ካለ ያ ማለት velocity እየጨመረ መሄድ መቻል አለበት። ኮንስታንት ከሆነ change in v 0 ይሆናል acceleration 0 ይሆናል ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ instantaneous acceleration ምን ማለት ነው? ተመሳሳይ ነው ከቬሎሲቲ ጋር ተመሳሳይ ነው ማለት ምን ማለት ነው? ሊሚቲንግ ነው። ሊሚት ነው የምንጠቀመው ሊሚቲንግ the limit of average acceleration as change in t approaches of or tends to 0 ማለት ነው። ያ ማለት a which is equals to the limit of change in t over change in v over change in t as change in t approaches to 0. okay change in t ወደ 0 approach ሲያደርግ የምናገኘው ዋጋ instantaneous acceleration እንላለን። ስለዚህ instantaneous velocity እና instantaneous acceleration ከሊሚት ጋር የተገናኘ ነው ማለት ነው። instantaneous speedን ከፈለግን ደግሞ the magnitude of instantaneous velocity ማለት ነው። ለምሳሌ እስኪ አንድ ኤግዛምፕል እንስኪ። ለምሳሌ a person walks first at a constant speed of 5 meters per second along a straight line from point A to point B. And then back along the same line from B to A at a constant speed of 3 meters per second. Look, የሆነ ሰው እንግዲህ ከA ወደ B ከፖይንት A ወደ ፖይንት B በ5 ሜትር ፐር ሰከንድ ነው የተጓዘው። ከዛ ሲመለስ ደግሞ በ3 ሜትር ፐር ሰከንድ ተጓዘ። የተጠየቀው ምንድነው? A. What is his average speed over the entire trip? B. What is his average velocity over the entire trip? አሁን average speed and average velocity ነው የተጠየቀው። So ወደ ሶሉሽናችን ስንገባ አሁን ይሄ ሰው ከፖይንት A ተነስቶ ወደ ፖይንት B ሲሄድ 5 ሜትር ፐር ሰከንድ ነበር ስፒዱ። ሲመለስ ደግሞ 3 ሜትር ፐር ሰከንድ ፈጀበት ይለናል። So average speed እንፈልግ። average speed ማለት እንግዲህ total distance traveled divided by the total time taken ነው። ስለዚህ the total distance covered in the trip is distance from A to B plus distance from B to A, which is equals to twice of x. twice of x. x ማለት ነው ከA እስከ B ድረስ ያለው ማለት ነው። እንግዲህ አልታወቀም unknown ነው። x ብለን represent ብናደርገው total distance traveled ስንት ይሆናል ማለት ነው? 2 times x ይሆናል ማለት ነው። ሄደ ተመለሰ። ስለዚህ የሄደው ሲደመር የተመለሰው twice of the distance ይሆናል። twice of the distance between A and B ይሆናል ማለት ነው ባጭሩ። So average speed እንዴት ነው የምንሰራ? total distance divided by total time. ስለዚህ total distance ማለት s from point A to B plus distance from B to A over time from A to B plus time from B to A አድርገን እንሰራለን። ግን ምኑ አልታወቀም? ዲስታንሱም ታይሙም አልታወቀም። but ይለናል distance from A to B time ማለት ነው። time from A to B ማለት x divided by VAB. look አሁን እንዴት እንደምንሰራው ታይሟን መጀመሪያ እንፈልጋት። ከA እስከ B ድረስ የፈጀችውን ታይም ያ ማለት ከA እስከ B ድረስ እንግዲህ x ነው ብለናል ሲካፈል ለስፒዱ VAB is now 5 ነው። ስለዚህ x over 5 meter per second አድርገን እንሰራለን። and ሲመለስ ደግሞ የፈጀበት ታይም BA ከዚህ እስከዚህ የፈጀበት times distance x divided by VBA, that is x over 3 meter per second. Therefore, average speed which is equals to twice of x እንግዲህ total distance traveled ነው ብለናል ሲካፈል total time ለቶታል ታይም የመጀመሪያው AB ሲሄድ ከS ከB ሲሄድ የፈጀበት ታይም
x over 5 meter per second ነው ብለናል እዚህ ጋር ካልኩሌት አድርገን ያመጣ ነው ሲመለስ ደግሞ x over 3 meter per second ፈይቶበታል ብለናል ስለዚህ ላይክ ተርሞችን እናሰባስብ ወይም ሲምፕሊፋይ እናድርገው ይህ ማለት 2x into 15 over 8x ማለት ነው ይሄ ሲቃለ x በx ይጣፋል እዚህ ጋር ኦኬ እዚህ ደግሞ 30 over 8 ማለት ነው ወይም 2ን በ8 እናቃለው ምን ማለት ነው 50 over 4 ማለት ነው 50 over 4 means 3.75 meter per second ማለት ነው ስለዚህ average speed ስንት ሆነ ማለት ነው 3.75 meter per second ያክል ፈይቶበታል ማለት ነው አማካኝ ፍጥነቱ ቢላይ ደግሞ average velocity እንዴት አድርገን እንስራ average velocity over the entire trip is 0 ለምን because for the entire trip r final which is equals to r initial that means change in r which is equals to r final minus r initial which is equals to 0 okay አሁን እንግዲህ ስፒድ ከሆነ መደመር ነው ቶታሉን ያ ማለት ሲሄድ የነበረው ሲደመር ሲመለስ የነበረው ዲስታንስ በቬሎሲቲ ጊዜ ግን ፋይናሉ ሲቀነስ ኢኒሻሉ ነው ያ ማለት ከa ወደ b ሄደ x ያክል ርቀት ተጓዘ ተመልሶ x ያክል ርቀት ተመለሰ ስለዚህ x - x 0 ይሆናል 0 over any time travel ያ ማለት any time taken ሊሆን ይችላል ማንኛውንም የፈጀበትን ታይም ይፍጅ 0 ሲካፈል ለዛ ታይም 0 ይመጣል ስለዚህ አቨሬጅ ቬሎሲቲያችን 0 ነው ማለት ነው okay so average velocity which is equals to change in r over change in t that is r final minus r initial over t final minus t initial which is equal to 0 እናደርጋለን ማለት ነው ስለዚህ ሌሎች ኤግዛምፕሎችን ቢሰጡን በእንደዛ አይነት way ወይም ሌሎች ኤክሰርሳይሶች ቴስቶችም ሊሆኑ ይችላል or any exam ሊሆን ይችላል በእንደዛ አይነት way መስራት እንደምንችል ያመለክታል ማለት ነው Okay guys አሁን ደግሞ የምናየው motion with a constant acceleration የሚለውን ይሆናል so for a motion with a constant acceleration okay የሆነ motion እንግዲህ constant acceleration ላይ ነው ለማለት ሁለት ነገሮች መሆን መቻል አለበት የመጀመሪያው the velocity changes at the same rate throughout the motion okay velocity change የሚያደርገው በተመሳሳይ rate ነው at the same rate throughout the motion ሁለተኛ average acceleration over any time average acceleration over any time interval is equals to the instantaneous acceleration at any instant of time ይለናል ስለዚህ instantaneous acceleration ከaverage acceleration ጋር እኩል ነው the velocity changes at the same rate መሆን መቻል አለበት ስለዚህ እነዚህ ሁለት ኮንዲሽኖች ሲሟሉ the motion is said to be constant acceleration ነው እንላለን ማለት ነው so እዚህ ላይ እንግዲህ acceleration ማለት change in v over change in t ነው change in v ማለት ደግሞ v final minus v initial ነው and change in t which is equal to t ያደረግነው ምን አድርገን ነው t ጋር እኩል ያደረግነው assuming t initial ወይም initial ታይማችንን 0 ብንለው ማለት ነው ኦኬ ምክንያቱም t final minus t initial ነው አይደለ change in t initialአችን 0 ቢሆን then t final minus 0 t final ይሆናል instead of t final t ብንተካ ብለን ሄደን ነው then ይሄን rearrange እናድርገው rearrange ለምሳሌ a which is equal to v final minus v initial over t የምትለዋን ነው ሰዳት ይችኛቱን እናስወግድና ማለት ነው ከዛ ክሪክሮስ አድርገን rearrange ስናደርገው v final which is equal to v initial plus a times t ይመጣልናል ይችን አንድ ኢኩዌሽን እንውሰድ for motion with a constant acceleration average velocity can be written as average velocity እንዴት ይጻፋል በኮንስታንት acceleration ጊዜ average velocity እንደዚህ አድርገን መጻፍ እንችላለን ያ ማለት v final plus v initial over 2 አድርገን አቨሬጁን መውሰድ እንችላለን በዲፊኒሽናችን መሰረት ደግሞ v average ማለት ምን ማለት ነው change in r over change in t or change in displacement over change in time assuming t initial which is equal to 0 ብንል change in t ከማን ጋር እኩል ይሆናል ከt ጋር እኩል ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ change in r which is equal to v average times t ክሪክሮስ አድርገን ነው ማለት ነው ይሄን okay so change in r ማለት r final minus r initial ማለት ነው ከዚህ ቀደም እንግዲህ ብዙ ጊዜ የምናውቀው instead of r s ነው የምናውቀው ያው ከሌተሩ ጋር ችግር የለብንም ግን more
ግልጽ እንዲሆንልን ከዚህ ቀደም በለመድ ነው ብናረጋው አሪፍ ነው instead of r s ን እየተካን መጠቀም እንችላለን anyhow rf minus ri or initial final displacement minus initial displacement which is equals to average one እንተካለን ይቺ average እዚህ ጋር መተዋት average አለች አይደል v average ማለት v final plus v initial over 2 ነች ስለዚህ አምተን እዚህ ላይ እናስገባታለን ማለት ነው ኦኬ times t ከቲ ጋር እናበዛለን but v final ማለት ምን ማለት ነው v final ማለት እዚህ ጋር ያገኘነው አለ v final v initial plus at ኦኬ ስለዚህ ምን እናደርጋለን v final minus r final minus r initial ይቺ እንዳለች ማለት ነው which is equals to v initial times t plus 1 over 2 at square እንዴት መጣ ካላችሁ instead of v final ይችን አመተን ይችን መተዋትን value እዚህ ውስጥ እንከታታለን ማለት ነው ስለዚህ ስንከታት ወይም ስናስገባት የምናገኘው value v initial times t plus 1 over 2 at square ይሆናል ይሄን ደግሞ another equation አድርጋችሁ ያዙልኝ ሌላኛ equation okay again v change in r which is equals to v average times t ነው ከላይ ያገኘነው ማለት ነው ከላይ ያገኘነው በዚህ መሰረት that v average ማለት ምን ማለት ነው v final plus v initial over 2 ነው ብለናል okay ስለዚህ t ማለት ምን ማለት ነው t which is equals to v final minus v initial over a ነው over a ይሄ እንዴት አገኘነው ካላችሁ ልክ ከዚች ኢኩዌሽኑ ሰሩት ወይም ከዚችኛው ኢኩዌሽን ማለት ነው ከዚችኛው ኢኩዌሽን ያ ማለት መሰላችሁ ልክ v final minus v initial over a ማለት ነው rearrange ታደርጉት t ለመፈለግ ስለዚህ እቺ የመጣችው ከዚች ጋር ነው ማለት ነው so change in r which is equals to v average ማለት ይሄ ነው times time t ማለት ነው times t ማለት ደግሞ ይሄ ነው ስለዚህ ይሄንንና ይሄን value አብረን ስናበዛው ይሄን ይሰጠናል v final plus v initial over 2 times v final minus v initial over 2 ኦኬ አሁን እንደዚህ አይነት ኢኩዌሽኖች ሲሰጡን ወይም እንደዚህ አይነት ተርም ሲሰጠን ማለት x plus y times x minus y ማለት ነው x square minus y square እንደማለት ነው over 2a ስለዚህ ይሄን ደግሞ rearrange ስናደርገው v final square which is equals to v initial square plus 2y of a change in r እናገኛለን አሁንም ይሄ ደግሞ ሌላ ኢኩዌሽን ነው ሌላኛ ኢኩዌሽን for two motion acceleration which is equal to ax in the i direction plus ay in the j direction simply i እና j ምን እንደሆኑ ከዚህ ቀደም ተመረናል ዩኒት ቬክተሮች ናቸው ዳይሬክሽን እንዲኬል ለማድረግ የሚያገለግሉን ናቸው ኦኬ በ2d ጊዜ ነው ይሄ ነገር የሚሆነው v final ማለት ደግሞ v in the x direction or vx final in the i direction or in the x direction ማለት ነው i ማለት plus ayfj ብለን ማስቀመጥ እንችላለን vi ማለት ደግሞ vxi in the i ማለት እዚህ ጋር ኢኒሻል ለማለት ነው እቺኛይቱ i ደግሞ ዩኒት ቬክተር ነች plus vyi or vy ኢኒሻል ልበላችሁ in the j ስለዚህ ፋይናሉንም በx እና በy ዳይሬክሽን ተነተን ነው using unit vector and initial velocityንም unit vector በመጠቀም in the x and in the y direction ብለን ተነተን ነው ማለት ነው okay so v final which is equals to v initial plus at ያ ማለት ምን ማለት ነው አሁን v final in the x direction ማለት ምን ማለት ነው v final in the y direction is ማለት ምን ማለት ነው so in the x direction ሲሆን vxi plus axt in the y ሲሆን ደግሞ ፋይናሉ vy initial plus ayt ይሆናል ማለት ነው so here ምን ይለናል r final minus r initial which is equals to v initial times t plus 1 over 2 at square ይሄ ማለት ምን ማለት ነው ባጭሩ እዚህ ጋር r final minus r initial ማለት change in x ማለት ነው change in x
change in x in the x direction ሲሆን ነው change in y የምንለው ደግሞ in the y direction ሲሆን ነው ያ ማለት vertical ከሆነ r የተሰጠን r ወይም ዲስታንሱ change in y እንለዋለን horizontal ከሆነ change in x እንለዋለን so change in x ማለት vx initial t plus 1 over 2 ax t square vertical ከሆነ ደግሞ ወይም in the y direction change in መፈለግ ካስፈለገ which is equals to vy initial t plus 1 over 2 ay t square አድርገን እንፈልጋለን ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ ፎርሙላዎች ይጠቅሙናል እንይዛቸዋለን ከዛ በኋላ ኤግዛምፕሎችና ኤክሰርሳይሶችን መስራት እንችላለን ማለት ነው so let us do the first example example 1 a track covers 40 meters in 8.5 seconds while smoothly slowing down to a final speed of 2.8 meters per second. Find A, its original speed, B, its acceleration. Okay, አሁን ሁለት ነገር ነው original speed and acceleration የተጠየቀው የተሰጠን given አለን የተሰጡን ነምበሮች አሉ እነዚህን ዋጋዎች በመጠቀም የተጠየቅነውን ነገር እንመልሳለን ማለት ነው so ወደ solution part ስንሄድ we are given that s means or r ስንለው የነበረው ማለት ነው እስካሁን 40 ሜትር ነው where time is 8.5 second ነው and v final which is equal to 2.8 meter per second the magnitude of v average is v average which is equal to v final minus plus v initial over 2 ነው መጀመሪያ የተጠየቅነው ግን ምንድነው original speed አይደል የተጠየቅነው original speed ስለዚህ እዚህ ጋር ፋይናሉን የተሰጠው 2.8 ታይሙ እንዲሁም ዲስታንሱን የተሰጠን ሶስት ነገሮችን በመጠቀም ነው እንግዲህ የምንፈልገው ስለዚህ the magnitude of change in r is s which is 40 meter and s which is equal to v final plus v initial over 2 times t ማለት ነው ስለዚህ v ፋይናላችን እናውቀዋለን v ኢኒሻላችንስ አይታወቅም over 2 times t which implied that v initial which is equals to twice of the distance over t minus v final v ኢኒሻላችን መፈለግ ስላለብን ማለት ነው so የተሰጠን ነገር ሰብስቲዩት እናደርጋለን ታይም ተሰጥቶናል ዲስታንስ ተሰጥቶናል ፋይናል ቬሎሲቲ ተሰጥቶናል so ቀጥታ ምን እናደርጋለን ሰብስቲዩት አድርገን የምናገኘው ዋጋ ስንት ነው አዩ we are asked to find a v initial b acceleration እዚህ ጋር የተያያዘ ነገር አለው እየለያችሁ ለመረዳ ሞክሩ a ላይ የተጠየቀው v initial ነው b ላይ ደግሞ ምንድነው acceleration የተጠየቀው ስለዚህ v initial which is equals to ብለን ይችን ፎርሙላ በመጠቀም የተሰጠንን ዋጋ እንተካለን የተሰጠንን ዋጋ ኦኬ ስለዚህ 2 times 40 over 8.5 okay 2 ማለት እዚህ ጋር ያለችው 2 ነች 2 times s is 40 over 8.5 minus v final means 2.8 so ስንት መጣለን 9.4 minus 2.8 which is equal to 6.6 meter per second ተሰጥቶናል ማሚና አግኝተናል ስለዚህ ኢኒሻላችን 6.6 ሜትር per second ነው እንላለን ፋይናላችን ደግሞ 2.8 meter per second ነው ስለዚህ ምን እያደረገ ነበር ማለት ነው ዲሰለሬት እያደረገ ነበር ማለት ነው እየቀነሰ ነበር ማለት ነው ስፒዱ ሁለተኛ ደግሞ ምን ተጠየቅነው acceleration ማለት average velocity over change in t ነው average velocity መስራት እንችላለን ምክንያቱም ኢኒሻላችንን ፋይናላችንን ማግኝተናል ስለዚህ 2.8 minus okay 2.8 minus 6.6 I mean sorry ኢኒሻላችን እዚህ ላይ ፋይናል ማይነስ ኢኒሻል ነው ፋይናላችን ኤውት እዚህ ላይ ልክ ነን መጀመሪያም ልክ ነን ፋይናላችን 2.8 አርሊ የተሰጠን 2.8 minus 6.6 ነው over 8.5 which is equals to 0.447 negative 0.447 meter per second square እዚህ ላይ ስለተሳሳተ ነው እኔን የሚያወዛገበኝ ስለዚህ ፋይናላችን 6.6 አይደለም ይሄ ኢኒሻላችን ነው እንደምታዩት v initial which is equal to ብለን ካልኩሌት አድርገን ያመጣነው 6.6 ነው ፋይናላችን ደግሞ given ነው ፋይናላችን ኦኬ v final ብለን እዚህ ላይ ስንተካ የነበረው 2.8 ነው አይደለም ስለዚህ
2.8 ሲቀነስ 6.6 ነው የሚሆነው እንጂ 6.6 ሲቀነስ 2.8 አይደለም። ስለዚህ ከትንሹ ቁጥር ትልቁን ስንቀንሰው ኔጌቲቭ ይመጣል። ኔጌቲቭ አክሰለሬሽን ኢንዲኬትስ ዲሰለሬት እያደረገ መሆኑን የሚያመላክት ነው ማለት ነው። ስለዚህ በ0.447 ሜትር ፐር ሰከንድ እየቀነሰ ነው ማለት ነው ኔጌቲቭ የሚጠቅመው። Let us see another example. Example 2. A jet plane lands with a speed of 1000 meters per second and slow down at a rate of 5 meters per second square. As it comes to rest. It comes to rest. እንግዲህ አስቡት። It comes to rest ማለት ምን ማለት እንደሆነ። slow down ማለት ምን ማለት እንደሆነ። slow down አደረገ ማለት አንደኛ ስፒዱ እየቀነሰ ነው። It comes to rest ማለት ፋይናል ቬሎሲቲ 0 እየሆነ ነው ማለት ነው። So A, what is the time travel needed by the jet to come to rest? B, can this jet land on airport where runway is 0.8 kilometer long? አሁን እንግዲህ ሪል ታይም አፕሊኬሽን ነው የሚጠይቃል። ሪል ታይም አፕሊኬሽን የሆነ ጀት እያረፈ ነው ወደ ምድር ወይም ወደ መሬት ሲያርፍ 100 ሜትር ፐር ሰከንድ ነበረው ስፒዱ። ስሎ ዳውን እያደረገ ነው እያረፈ ስለሆነ ስሎ ዳውን የሚያደርገው በ5 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር አክሰለሬሽን ነው። መጨረሻ ላይ ረስት አደረገ ወይም 0 ሆነ ስፒዱ። ስለዚህ የፈጀበትን ታይም ፈልጉ ኤ ላይ። ቢ ላይ ደግሞ ይህ ጀት ኤርፖርቱ ላይ ያርፋል ብላችሁ ታስባላችሁ? 0.8 ኪሎ ሜትር ያክል ርቀት ላይ ሆኖ በዚህ ስፒድ እየተጓዘ አይነት ጥያቄ ነው የተጠየቁ። ስለዚህ ይሄን ነገር ካልኩሌት አድርገን ሪል ታይም ፕሮብለሞችን ሶልቭ ማድረግ እንደምንችል ነው ይሄ ጥያቄ የሚያመላክተው። anyhow we are given that ምን አለ the magnitude of the acceleration is magnitude of acceleration a which is equal to v final minus v initial over t ነው። ታይም ማለት v final minus v initial over a ነው። እዚህ ጋር ደግሞ v initial ማለት ምን ማለት ነው? 100 ሜትር ፐር ሰከንድ። አክሰለሬሽናችን ደግሞ -5 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር። v final 0 ነው። አሁን እዚህ ላይ አጻጻፉ ትንሽ ስላወዛገበ ነው። ያ ማለት እንደዚህ ነው መቶ ነው የሚሄደው። ስለዚህ we are given that the magnitude of the acceleration is v initialችን 100 ነው። አክሰለሬሽናችን -5 ነው። ፋይናላችን 0 ነው። ፋይናል ለምን 0 ሆነ? it comes to rest ስለሚለን ኔጌቲቭ አክሰለሬሽን ለምን ተጠቀም? ስሎ ዳውን እያደረገ ስለሆነ። ኦኬ ኢኒሻል ስፒዳችንስ 100 ሜትር ፐር ሰከንድ። ስለዚህ እነዚህን ዴታዎች በመጠቀም የተጠየቅነውን ጥያቄ መመለስ እንችላለን። አክሰለሬሽን v final minus v initial over t, time v final minus v over a ነው። so we are asked to find a time, b distance. ኦኬ ስለዚህ ታይም ማለት ይሄን ፎርሙላ ተጠቅመን v final 0 ሲቀነስ 100 over -5 ኔጌቲቭ በኔጌቲቭ ይጣፋና 20 ሰከንድ ታይማችን ነው። 20 ሰከንድ ፈይቶበታል ማለት ነው። እንግዲህ what is the time travel needed by the jet to come to rest? እስኪያርፍ ድረስ የፈጀበት ሰከንድ 20 ሰከንድ ነው። ተመለሰ ማለት ነው። a b ደግሞ to determine whether the jet can land on the 0.8 kilometer runway we need to calculate the distance through which the jet move as it comes to rest. ስለዚህ s ማለት ምን ማለት? v final plus v initial over 2 times t ነው። ኦኬ ወይም ቀጥታ እነዚህ ነገሮች መተካን ነው። ስለዚህ v final 0 ነው፣ v initialችን 100 ነው over 2 times ታይምን አግኝተናል 20 ሰከንድ ነው። ስለዚህ እንተካው። ስንት መጣ? 1000 ሜትር which is 1 kilometer። የተሰጠን ስንት ነው? 0 kilometer. So the jet cannot land because the runway 8 kilometer is shorter than the distance the jet required to come to rest 1 kilometer. ስለዚህ ይህ jet በፍጥነት እየተጓዘ ሊያርፍ የሚችለው ከ1 ኪሎ ሜትር በኋላ ነው ወይም 1 ኪሎ ሜትር ያክል ከተጓዘ በኋላ እንጂ 0.8 ኪሎ ሜትር ወይም 800 ሜትር ላይ ሊያርፍ አይችልም። ትርፈኛ ከተሰጠው መሯጫ ቦታ ላይ ወይም ማኮብኮቢያ ቦታ ላይ እንበለው 800 ሜትር ወይም 0.8 ኪሎ ሜትር ነበር የተሰጠው፣ ግን ተጨማሪ 200 ሜትሮችን ይጓዛል። ከተሰጠው ልክ አልፎ ይሄዳል ማለት ነው። አይታችኋል? ስለዚህ ሪል ታይም ፕሮብለም ማለት እንደነዚህ አይነት ፕሮብለሞችን ሶልቭ የማድረግ ስራ ነው ማለት ነው።
Okay guys, next ደግሞ free fall motion. Free fall motion ማለት ምን ማለት ነው? Free fall motion. The motion of an object near the surface of the earth under the only control of the force of gravity is called free fall. Free fall ማለት እንግዲህ የሆነ ኦብጀክት ወደ መሬት አትራክት የሚደረግበት way ነው። free fall ምንም አይነት ፎርስ ሳያስፈልገው በመሬት ስበት ብቻ ወይም በግራቪቴሽናል ፎርስ ብቻ fall የሚያደርግበት way ማለት ነው። In the absence of air resistance, all objects fall with a constant acceleration g, that is the gravity, toward the surface of the earth. On the surface of the earth, the generally accepted value g, which is equal to 9.81 ነው most of the time 9.8 ይለዋል ግን 9.81 ነው የሚለው ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር አቨሬጁ እንግዲህ 9.8 አካባቢ ነው ማለት ነው። ማንኛውም ኦብጀክት በዚህ አክሰለሬሽን ነው ወደ መሬት የሚሳበው። The acceleration due to gravity varies with latitude, longitude and altitude on the earth's surface. ያ ማለት እንግዲህ ዋልታዎች ላይ አካባቢ ያለው ስበት እና ምድር ወገብ አካባቢ ላይ ያለው ስበት የተለያየ ነው። ለምሳሌ አንዳንድ ቦታ ላይ 9.79 አካባቢ ሊሆን ይችላል። አንዳንድ ቦታ ላይ ደግሞ 9.83 አካባቢ ሊሆን ይችላል። ስለዚህ ቫሪ ያደርጋል። ነገር ግን አቨሬጃችን 9.8 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ነው ማለት ነው። And it is greater at the pole than at the equator and greater at sea level than the top mountain. አይታችኋል በላቲቲዩድ በሎንጊቲዩድ ይለያያል ብለናል። ስለዚህ ፖል አካባቢ ላይ ከፍተኛ የሆነ ስበት አለ ትልቅ ነው። ያ ማለት 9.83 አካባቢ ይደርሳል ማለት ነው። ወደ ኢኩዌተር ስንመጣ ደግሞ 9.89 አካባቢ ዝቅ ይላል ማለት ነው። ማውንቴን እና ሲ ዋተርን ወይም ሲ ሌቭልን ስናወዳደር አይሜን ሲ ሌቭል እና ማውንቴን ስናወዳደር ደግሞ ግሬተር የሚሆነው አት ሲ ሌቭል ነው than the mountain። ስለዚህ ላቲቲዩድ በመጨመረ ቁጥር ስበት ይቀንሳል ማለት ነው። There are also local variation that depends upon geophysics. Geophysics የሚባል ነገር አለ በዛ ምክንያትም ይለያያል። The value of 9.8 meter per second square with only two significant digits is true for most place on the surface of the earth up to altitude of about 60 km ይለናል። እንግዲህ እስከ 16 ኪሎ ሜትር ከፍታ ያክል በአቨሬጅ 9.8 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ያክል ቫልዩ አለው ማለት ነው ግራቪቲ ወይም የመሬት ስበት ማለት ነው ባጭሩ። እንግዲህ ግራቪቲ ወይም 9.8 ማለት ምን ማለት ነው? አንድ ከሆነ ቦታ ወደ መሬት የተለቀቀ አካል በእያንዳንዷ ሰከንድ 9.8 ሜትር ፐር ሰከንድ ስፒድ እየጨመረ ይመጣል እየጨመረ ወደ መሬት እየተጠጋ በሄደ ቁጥር ዳብል እያደረገ በጣም በፍጥነት እየጨመረ በጣም ፍጥነቱን እየጨመረ ይመጣል እንደማለት ነው። ለምሳሌ a girl thrown a ball upward giving it an initial speed of u which is equal to 50 meters per second. Negligate air resistance. A. How long does the ball take to return to the boy's hand? B. What will be its velocity then? ይለናል። አሁን ሁለት ነገሮች ናቸው የተጠየቁ። የመጀመሪያው ልጅቱ መጀመሪያ ኳስ ወራለች ወደ ላይ ስትወረውረው በ15 ሜትር ፐር ሰከንድ ስኩዌር ሜትር ፐር ሰከንድ ነበር ስፒዱ። ዜን ይመለሳል ከተወረወረ በኋላ ይመለሳል። ወደ ልጁ ነው የወረወረችው ሌላ ቦይ አለ ወደ ልጁ ሲሄድ how long does the ball take ማለት how long ማለት ታይሙን ነው ታይሙ ምን ያክል ነው። ዜን ቢ ላይ ደግሞ what will be its velocity ነው የተጠየቀው። So የመጀመሪያ እንግዲህ we chose the positive y upward with its origin at a girl's hand, therefore y initial is equal to 0 ብለን ተነሳን። see the figure below ለምሳሌ ይሁት እዚህ ላይ እንደዚህ ነው ሽቅብ የወረወረችው። ከዛ በኋላ then the ball acceleration negative ይሆናል downward ስለሚሆን ማለት ነው። during ascending and descending motion a which is equal to negative gravity which is negative 9.8 meter per second square ይሆናል። when the ball returns to the girl's hand its position is 0። እዚህ ጋር እንግዲህ boys የሚለው ነገር በስተት ነው ለሌላ ልጅ የሰጣችው መስሎ ነበር። ነገር ግን boys hand የሚለው girl's hand ለማለት ነው። ራሷ ወራ ራሷ ናት የቀለበችው ማለት ነው። ስለዚህ በዛ ተገንዘቡት።
So since u which is equal to our initial velocity 50 meters per second and y initial 0 y 0 and acceleration negative gravity ነው እዚህ ጋር እንግዲህ then we can find t from y minus y initial which is equal to ut minus 1 over 2 gt square አሁን ይሄ ፎርሙላ ከእኔ መጣው ካል initial speed times t plus 1 over 2 at square ሚል ፎርሙላ ነበር ነገር ግን instead of a negative gravity ነው የተጠቀመው ስለዚህ በፕላስ ፈንታ ማይነስ የሆነው ለዛ ነው so y minus y ነው ያ ማለት 0 minus 0 0 ነው which is equal to u ማለት 15 ነው times t minus 1 over 2 g ማለት 9.8 ነው times t square ምን ፈልገው t ነው ስለዚህ t which is equal to 2 times 15 times 9.8 which is equal to 3.1 second ስለዚህ ምን ያህል ሰከንድ ፈጀ ማለት ነው ተመልሶ እሷ ላይ ለመድረስ 3.1 ሰከንድ ያክል ይፈጃል ማለት ነው ቢ ላይ ደግሞ ስፒዱን እንፈልጋለን we are giving initial ተሰጥቶናል y initial እና y ደግሞ 0 0 ነው and acceleration ከኔጌቲቭ ግራቪቲ ጋር which is negative 9.8 ጋር እኩል ነው እንግዲህ በፍሪ ፋል ጊዜ acceleration 9.8 ነው ወይም negative 9.8 meter per second square ብለን ነው የምንሄደው to find v we use a formula v square which is equal to e square minus 2y of g into y minus y ነው ያ ማለት y ማለት እዚህ ላይ እኮ ፖዚሽን ነው ወይም ዲስታንስ ማለት ነው ባጭሩ ኦኬ so ይሄ 0 ስለሆነ አጠቃላይ ይሄን 0 ያደርገዋል ማለት ነው ቼንጁ እዚህ ላይ 0 ስለሆነ ሁለቱን ጂን ጨምሮ አብሮ 0 ያደርጋቸውና u square which is equal to v square which is equal to e square minus 0 ይሆናል ስለዚህ v ማለት plus or minus u which is equal to plus or minus u ማለት ደግሞ plus or minus 15 ይሆናል ማለት ነው so we should select the negative side አሁን negative sign እንወስዳለን because the ball is moving downward just before returning the boy sand or እዚህ ጋር ዘገለ ሳንድን በለው therefore v which is equal to negative 15 meters per second ይሆናል negative የተጠቀምን downward ስለሆነ ነው ማለት ነው ስለዚህ እንደዚህ አድርገን የተሰጡንን ጥያቄዎች መመለስ እንችላለን ማለት ነው So guys የዛሬው ክላስ ይሄን ይመስል ነበር እስካሁን ድረስ አብራችሁ ስለነበራችሁ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ አሁንም ላይክ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁ እንዳትረሱ እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ወደ እናንተ እንዲደርሱ ደግሞ የደወል ምልክቱን መጫናችሁንም እንዳትረሱ በሌላ ጊዜ እስከምንገናኝ ድረስ ቸሩን ሁሉ ተመኘው መልካም ጊዜ ባይ ባይ